pom muaj tsawv ntau. Hnub no tuaj noj ntses na, tau ntses ntau kawg li. Nej sim saib pab no tuaj txhom ntses, pab no tuaj txhom ntses, txhom ntses ib hnub los av li. Nej saib seb, ntxim qab kawg. Noj mov nplaum liab ntxuag lawm. Mov nplaum liab mov nplej ntshav ntxuag. Txaj ib lab no noj ib lab rog kiag. Noj txiv tsawb noj nqaij ntses nqaij ntau yam heev. Nej sim saib seb yom. Cov no ces yog cov hnub no tuaj txhom ntses, peb tuaj ua ntses noj nyob rau ntawm qub zog zos Xyoob Iab ntawm no. Yeej me lawm peb saib tias hnub no peb txhom tau li cas thiab peb noj li cas rau li cas yom. Nej noj tsuag tsuag tsau nej cia li xav khiav tas, yeej txaj txaj muag, yeej cia li ua ib siab tso. Kab li ntses no tom kuv tes to loj tshaj. Puas ncu li ntawd? Kuv muab pov cai ua rau nkawd tseem no zoo zog. Zoo ib tos kuv ntsib tej pluav tas. To kev kab no. Kuv cov daws daws cov npawj kuv tos. Cov ntawd ntshe noj nqaij os cov ntawd. Koj yug coob zog hab muab miam ntses noj tas os thiab. Muab ntes yug li cov xwb. Tab sis pas nim no, pas nim no nws cov mos kav kav, nws tsis kav noj. Ntshai cov loj na, ntshai cov loj loj. Hais tias rau niam dab laug, niam dab laug noog. Ces peb los saib li no xwb ne, yog tias peb tuaj noj ntses thiab peb tuaj txhom ntses hnub no muaj li cas thiab npaum li cas, noj li cas yog. Es peb los saib li no xwb, lwm lub sij hawm no ces kuv mam li rov qab los yees dua thiab tso dua rau peb saib tias peb ho noj li cas ntxiv mus rau yav tom ntej yog. Ces peb los sib ntsib no xwb ne, sawv daws nyob zoo os cov phooj ywg.